Iyaro amatengengnge nasappa saba'na. Jadi amatengengnge itu sappa saba'. Tennia saba'e sappa amatengeng, tennia. Amatengengnge nasappa saba'na. Seandainya de nalo pasajukki di rumah, di mana? Genna mettonya. Nasappa itu saba'na. Iya. Kayak baru-baru ya di India ada pesawat lebih 400 penumpang, tadi lebih 200 penumpang, 240-an. Bayangkan, engka ciddi de namate. Aro. Namalempu pesawat e, salama ciddi. Artinya iya tauwe seddi engka mopa dalle'na, depa nagenna. Apa iyaro lebih 200? Genna-genna memang. Oleh karena itu, kan denre 33 taung. Makana Nabitta, iyaro umuru'na iya ummakku. Iye megae, baina sittin ila sab'in, antara 60 70. Nah. Iyaro yase'na 70 naseng Nabitta engka mua tu, nekia makurang. Pada alena de'tu siaga umurutta. Ya. 50, aro. Kamu apa 10 tahun? Yello, Pak. Yello. Apa lain pangaji sangari? Hah? Kepala lima de to nasera lebbinna. Nasera lebbinna ya manrasa kafa he. Di sini ni. Ya. Ya. Jadi baina sittin ila sab'in, antara 60 dan 70. Akku tu mega umuruna ummana Nabitta, makanya tu pegawai itu siaga umur pensiunna. 60 to? Kalau dia fungsional itu 60 tahun, kalau dia struktural itu 58 tahun. Agar Jadi tu makkeda negarata, pappesu pi murusu iya tu kertas di mejamu tu. Pappesu ni murusu itu ketikamu. Jokka na murusu ni masiji e. Jokka na murusu kertasna masiji e, mage, macawe mo mate. Itu pesan itu, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun. Qala aidan, likulli ummatin ajalin, fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al mautu bab kullun nas dakhiluha. Sadaqallahul azim. Sidang jamaah takziah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak malebbikkeng maneng, tomatoa malebbikkeng, saudara-saudara malebbikkeng, guru-guru kami semua, ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat yang sempat hadir pada kesempatan ini, bil khusus kepada keluarga besar alena almarhum Bapak Mufti, ya, Masdi, yang telah memberikan amanah kepada kami pada malam hari ini untuk menyampaikan takziah di kesempatan malam hari ini. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Sikira-kira, iyanae kira-kira ada kaminang sitinaja ripuada. Narekko idi atanna Puang Allah Ta'ala nakennaki siddi musibah, siddi paccoba. Bahkan alena sendiri Puang Allah Ta'ala engkai iyaro parengngerangekki idi atanna. Narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna Korangnge makkada, "Allazina iza asabathum musibah." Iko atakku, narekko nakennako iyaro musibah, nakennako cobaan, puadai, paccinroleiwi iyaro musibae, puadai makkada, "Qalu inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Narampe anre gurutta makkada, kalimat inna lillah degaga ro gaga kalimat selainna iyero yang mungkin pendek, simple, magampang diteppu. Jadi anre gurutta, kalimat inna lillah adalah kalimat khusus yang engka napaggurungekki Puang Allah Ta'ala, bahkan mancaji obat metto tu iyatu. Jadi iyaro kalimat inna lillah, jadinya kalimat biasa naseng gurutta. Itu adalah obat yang paling mujarab yang engka napaturung Puang Allah Ta'ala ri tujunna atanna. Kenapa? Nissengngi Puang Allah Ta'ala iyaro musibah, terutama musibah kematian, matane'i ritiwi ri tujunna idi rupa tauwe. Makanya tu, jangankan kita, Bapak Ibu sekalian, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, manusia terbaik, manusia yang paling dekat dengan Allah, ketika terkena dengan musibah, mate benena, mate amorena, masara mato Nabitta. Ini menandakan bahwa iyaro ko nasalaiki to ripojitta, musti engkaki iyaro bersedih. Anana mate tomatoanna terri. Tomatoa mate anakna terri. Ilato mate appona terri. Appo mate lato'na terri. Bene makkunrai mate lakkainna terri. Bahkan biasa kasi iyaro marenne. Lakkai urane mate benena. Terima toga. Oh, Pak. Luar biasa. Ibu-ibu, Ustaz, terima to, tapi suali mi. Maka de tosi na wedding mappakutu. Mutappuki seddi. Iya, mutappuki seddi. Maparemmi tu ikasi ro urane. Maparemmi, naparemmi. Ya, makasih. Jadi siapapun yang terkena namanya musibah, musti nenreki yasengnge asabarakeng, nenreki yasengnge asarangeng. Sara ininnawa. Oleh karena itu, napagguruki Puang Allah Ta'ala, puadai kalimae magai. Narekko engka mukki missengngi makna, kita pahami makna dari kalimat ini, musti nenrekekki asabbarakeng. Tacoba gare tangkalinga iya adae. Innalillah. Majeppunna ikkeng mai pole manekki ri warekkenna Puang Allah Ta'ala. Wa inna ilaihi raji'un. Suatu ketika nanti musti dan pasti kita akan kembali kepada Allah. Ye ku ipahami ye kalimae, makkedani, ternyata pale idi akkilinoi to engka-engka maki bawang. Kita di dunia ini hanya perantau saja. Jaji ko engka to itanai, to asli agaki idi. Ye ku makkedaki iya to asli Bone ka ulo-ulo. Tennia tu. Kassara'na mi iyaro, tapi hakikinya kampong apolengetta idi wa ilaihi raji'un. Poleki akkoro, maka kita akan kembali ke sana. Jadi itu pole-pole mi di kulo-ulo. Artinya, musti sale matu iya. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Ad-dunya mazra'atul akhirah," iye lino naseng Nabitta, dare-dare'na tu akhira. Aga sa dare-dare, nah, jadi acceritangekki di tululu. Pak sanging dare maneng tadi. Aga fungsinna gunana iyaro dare-dare'e? Onro akkatuwongeng, onro sappa-sappareng. Begitu juga kita di sini, naseng Nabitta iye linoe, dare-dare'na akhera, inilah tempat terbaik kita mencari bekal terbaik. Setelah ini, de' gaga onrong lain. De' gaga. Ya. Makanya nasaba passompe maki baine kue, maka harus kita juga pintar-pintar menjadi passompe. Ya, kuloki mita passompe, macca ita iyaro silessuretta Jawa. Jaga Jawa kue. Hah? Ada kan? Ya, ku Bone, ku kota, ya kan? Magi ro Jawae? Engka ki Bone sompe. Iya. Ye kuitai kehidupanna, messe mabuang mite magai. Tassiddi bola, seddi ro yo bola ro. Na kamara-kamara engka manenni baranakku. Makkedaki, "Wih, wedding matu kasi, tapi jokka gare kampong." Jokka di kampong. Mabbola-bola batu maneng. Kenapa? Cita digare. Sengi iyaro yanre. Engka, apa sagaro? Tahu isi. Niga balu iyaro? Jawa. Rawe matu. Ting, ting, ting. Ablo aga ro? Basso. Jawa si. Nappi matu subuh-subuh keni gora pacel, pacel. Aga ro? Jawa. Ba, ba. De nametta kasi lariangngi ero minumanna katu asenna ero jamu. Jamu, jamu, aga ero? Jawa. Saking Jawa maneng mi seddi pandeki anu masalah anu, anre-anre anu. Setelah itu, natelepongi keluargana aki kamponna. Mas, Mbak, Lato, ayo ku Lato kurang. Bangungengnga bola ko tu. Pattingka tellui, garasinna dua. Magai? Kamanyadina to boregana wala. Bangungengnga ko tu bola. Loka melli oto dua. Sediakan dua garasi. Kenapa seperti itu? Maccai. Makkedai, idi akki Bone to engka-engka maki, suatu ketika nanti musti lesuki akku kampotta. Nakko lesuni matu ri kampotta, manyameng mage. Sudah ada persediaan. Nah, iyaro jagona passompe. Makkumatu idi kulino, nasaba to sempa maki kulino, kuloki manyameng-nyameng, akkale barakaki kuro sura-suretta Jawa. Akkiri toki ri kampotta. Aja ni anre maneng ko mai, nasaba moni sale maneng. Akhiri toki. Akhiri toki. Supaya kenapa? Ketika nanti kita kembali ke kampung halaman kita, nyaman ni nyawae. Mage engka modalatta. Make mutoki, iyaro baero dare-dare coklat mi bawang dipunnai, dare-dare cengke, dare-dare kaluku, dare-dare utti, dare-dare ralle. Boleh, nggak ada masalah, tapi mutoki dare-dare akhirat. Tak mesti lesuki matu ko. Likulli ummatin ajali. Tungke-tungke tasseddi umma engka maneng ajjalenna. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Narekko poleni ero ajjalengnge ri seddi tau, la yastakhiruna sa'atan, tau wedding toni munduru, tau wedding to maju. Genne-genne. Oh, Ibu. Sabanna betau mani ta. Maga loni lesu kampota. Ya, lo momi sopo di. Iya. Nah. Sapa-sapa ki. Jadi, genne-genne ya. Makanya itu yang kita minta, isi sena to mateppe'e. Aga nellau, eh Puang, tapalamperekka umurukku. Kita minta panjang umur. Deni elo makkedai Puang, tapalamperekka ajjalekku. Makanya itu pungkanana ya tu ulang tahun, aga nellau. Pak, dia itu nakkeda panjang ajalnya. Panjang ajalnya. Tapi aga pale? Panjang umurnya. Apa bedanya? Engka tau malampe ajjalenna, maponco umuru'na. Engka tau maponco ajjalenna, nek malampe umuru'na. Siaga usia berapa almarhum? Kira-kira. Hah? Kalihan 92, wih, ini loro betul. Berarti sekitar 33. Taruh. 33 tahun. Iya. Ilolo, Pak. Iya, 43 tahun. Iya, kuloki mengacu akki hadise Nabitta sebenarna wedding mopi tama-tama iya. Tapi iyaro denre makkeda, "La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Genne metoni ro. Pa iyatu Puang Allah Taala pura natakarani iyatu genne-genne, genne dalle anreta, genne dalle uwaita, genne dalle jokkata, genne-genne. Ada orang, de nulle jokka, peso'ni, de nulle kedo mate manenni ye, nekia malessing manre, malessing minung. Bahkan sempat mopa anakna, padahal mateni lolong untunno. Engka mopa anakna. Pak nangka uttumi mate. Apa maksudnya? Cappuni dalle jokkana. Nekia engka mopa dalle anrena, engka mopa dalle uwaina. Ada orang tennulle toni jokka, tennulle toni manre, ilariang tama rumah sakit, yapessang infus, ipasang infus, tama mawaiye. Masuk infus. Artinya, cappuni dalle jokkana, dalle anrena, cappu toni, nekka mopa dalle uwaina. Tapi engka metto tau, kasi masuk infus, tubuh ini sudah menolak. Mage genne-genne. Genne-genne. Makana ku engka to kecelakaan, makana iko memeng sije kapang polisi anu re. Sandena na jokka pasade to nanu de. Iyaro amatengengnge nasappa saba'na. Jadi amatengengnge itu sappa saba'. Cennya sabae sappa amatengeng, tennia. Amatengengnge nasappa saba'na. Seandainya de nalo pasae, mungkin di rumah, di mana? Genna mettonya. Nasappa itu saba'na. Iya. Kayak baru-baru ya di India ada pesawat Lebbi 400 penumpanna, lebbi 200 penumpanna, 240-an. Bayangkan, engka ciddi de namate. Aro. Namalempu pesawat e, salama ciddi. Artinya iya tauwe seddi engka mopa dalle'na, depa nagenna. Apa iyaro lebbi 200? Genna-genna memang. Oleh karena itu, kan ini 33 taung. Makana Nabitta, iyaro umuru'na iya ummakku. Iye megai baina sittin ila sab'in, antara 60 70. Nah. Iyaro yase'na 70 naseng Nabitta engka matu, nekia makurang. Pada alena de'tu siaga umurutta. Ya. 50, aro. Kamu apa 10 tahun? Yello, Pak. Yello. Apa lain pangaji sana? Hah? Kapala lima de'to nasera lebbinna. Nasera lebbinna ya manrasa kapai. Di sini ni. Ya. Ya. Jadi baina sittin ila sab'in, antara 60 dan 70. Akko tu mega umurunna umma'na Nabitta, makanya tu pegawai itu siaga umur pensiunna? 60 to? Kalau dia fungsional itu 60 tahun, kalau dia struktural itu 58 tahun. Agar Cemi tu makkeda negarata, pappesu ni murusu iya tu kertas di mejamu tu. Pappesu ni murusu itu ketikamu. Jokka na murusu ni masiji e. Jokka na murusu kertasna masiji e, mage, macawe mo mate. Itu pesan itu, Pak. Iya. Sikenna hadis Nabitta, umuru'na ya ummakku ya mega 60 70 itu. Jamaah saya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka oleh karena itu, aga yasengnge, aga bedana dendero ajal dengan umur itu. Iyaro umuru'e, iyaro ajalengnge usia, iyaro denre makkeda itulah ajal usianya 33 tahun. Tapi bisa jadi umurnya ratusan tahun ke depan. Magai. Narekko engka iyaro to ri salettaro, keluarga, sahabat, masyarakat di sekitar kita sengngi narampe-rampe adecetta. Oh, kessing palena almarhum wettunna tuo. Iko siruntukki depa to manu macawa-cawani. Yeku engka di tengnga-tengngata selesaiwi ya masalah. Yeku jokkaki bolana, benena kessing pa. Depa namarapo rie engkani tengnge messu. Degaga annu-annu messuni sanggara apalla, kessing pa almarhum. Nah, iyaro yaseng makkeda tattambai umuru'e. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Sikessing-kessinna iyatu seddi tau, iyato engkae mega manfaatna ri padanna rupa tau. Magai narampe-rampeki tauwe, namakkeda to agamata. Iyatu rampe-rampe madecenna tauwe ri seddi tau, to madecengngi ri padanna to madeceng, itu adalah doa untuknya. Jadi, iyatu rampe-rampe madeceng, iyatu cennya tu marampe madeceng bawang. Itu adalah doa, perlu doa itu. Cennya bayar makan, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Bukan saja itu. "Allahumma ghafirli wali walidayya." Bukan hanya itu. Narampe-rampe madeceki bawang tauwe, ikessinna ya, anu kessinna ya, itu adalah doa untuk kita. Makanya, taroki passingereng di tengah-tengah tamana. Pakkatongeng wettu tau 25 sekke. Ikujjokkaki bolana 3 jani maccarita lawe-lawiseng. Namu wereng de to kemessu. Toh, tapi de to gau tau ulama kredit. Ndak jadi, ndak. Itu gaga ku rahu. Sandina bongka. Magi engka lakkena baccarita, engka tolena tittu dah kerjaan dulu. Aga tu si mala ticaku kunyuko tu. Ipasullakani mata ku lakena. De'to lakena. Ya puja indo ajena. De' nurusu. Mende' mani to polena nappa makello. De'na dipenu teng nade' makan lakena. Teng, teng. De'na pada titra. Ina yaseng makkada makkunrai massipa kalapung. Kalapung matoga ko. Magi kalapung itu, kalapungku katau mapakku, mapakku itu. Iya pa nassulunna, medde pitayaka. Nah, iyana yaseng. Makkedai toriolota makkeda assipa jongako. Magi sipa jongae, degaga ennu. Tappa engkani messu, teppella lo sangara pella, ada, ada, ada. Iya yaseng. Terutama ini makkunrai tabe puang, taruki passingereng di tengngana keluargata. Seorang suami, taruki passingereng di tengngana keluargata. Kenapa? Pak, itu sebenarnya makkeda gurutta, namatanrawe itu makkunrai madecengnge, makawe ku suruga. Narekko engka makkunrai nalele pammasena Puang Allah Ta'ala namate namasala lakena, we, emma'na musale tongeng. We, emma'na kasi mumana. Dena kasi iyaro narekko tengnga benni ucukkeko emma'na, emma'na, garangi wani jumae. Dena kamu attola. Iyako makate-kate ko mana magatti ko kakka. Wei kassinna pa. Aro. Berarti makkunrai nakabe-kabeni suruga bakkai tama na magatti. Tapi kapan sebaliknya, nengka makkunrai mate, nalaba ujue natama lakkenna kamarae nagora makkeda, "Abe'ni. Merdeka." Hai. Depa mulettu makkeda Mungkar Nakir, najokko magatti. Iya murusuko. Kenapa? Berarti dega passingereng nataro tengah keluargana. Laki-laki juga seperti itu. Makanya itu nakkeda ya Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Sininna atakku mateppe'e, etauko ri iyya, wal tanzur nafs, pada paressai alemu, ma qaddamat lighad, aga mupassadiangi alemu mangolo ko iyya. Engkanaga wal tanzur nafs. Periksa diri kita. Periksa aleta. Ini nakkeda Puang Allah Ta'ala, paressa bali bolamu. Maka tu to tisibu paressa bali bolamu. Mana ke bali bolamu tiburusu. Bapak Ibu, betul kan? Betul kan? Ya, nappi tette 5:30 sappani bali. Iya. Tappa kan itu masanya, yolo bolana. Shh, makkutoni matanna sappa bali. Shh. Tabukkana jendelani santi. Tappa nagoraka. Aga nasa engkasi. Kasi, kasi rahasa isseng. Sengi bali bolana nurusu. De'de nisseng urusan ale. Nah, makanya Puang Allah Ta'ala, wal tanzur nafs, paressa ale. Karena nanti di kubur kita itu, iyaro Mungkar Nakir de nakkeda niga iyaro puammu, puanna bali bolamu. Tapi niga puammu. De natanai bali bola makkeda niga magero bali bolamu. De, idi natanai. Makanya kita disuruh tuttu tau. Tapi de to gaga di. Baku ita maneng temu-temunna mita to ulo-ulo makessing maneng te ita tara-tarana. Iya. Dega ita manenna ita. Matanra tu makkeda manenna. Nengka mabeccu-beccu temu yawana. Ya ladde tu mareppe-reppe temu mana pakai. Kok males pak maringan naka. Iya, makkeda. Iya, makkeda. Iya. Nah. Maka masih ingat, periksa leta coba. Apa yang kita persiapkan menghadap Allah. Tidak usah kita repot-repot, tidak usah kita senantiasa mita iyaro taro, makkeda ya matu umurukku, magama rosi, agama to matu. Ndak usah kita pikir-pikir itu, maka nasaba anu mattentu ya tu. Yang perlu kita pikirkan adalah bagaimana menghadapi itu. Iyaro mesti di, apa namanya, dipikiri-pikiri iyaro. Ya ku malo, nakkani matu malaika mau jampuka, kira-kira maga matokka ro. Engka maga persiapakku. Tuh. Nah. Woi, Bu. Maga engka maga persiapatta lesu kampung, karena kira-kira modalatta. Karena, oh, bapakna. Nah, karena kira-kira. Ba, karena ampuni. Napagguruki Nabitta, bekal apa yang terbaik kita menghadap Allah? Dalam satu hadis, napagguruki Nabitta, Bismillahirrahmanirrahim. Awwalu yuhasibu bihil abdi yaumal qiyamah. Amalan yang pertama nanti dihisab oleh Allah bagi setiap hamba, matti yaseng Puang Allah Ta'ala, aganna as-shalah, sempajanna. Jadi itu yang diperiksa nanti pertama, Bu, Pak. Sempajatta. Iku de metona ga sempajatta, ina gali noloki Puang Allah Ta'ala. Nolok tau. Magi na nolok, nasaba satu-satunya ibadah yang punya nilai di sisi Allah cuma sholat. Makanya tu sempajangnge Nabitta langsung iolli ki Puang Allah Ta'ala. Beda dengan ibadah yang lain, yakkirimi lewat Jibril. Tapi sempajang langsung Nabitta iolli. Kenapa? Engka nilainna. Siaga nilainna? Siddi. Ibadah yang lain siaga nilainna? Nolok. Di sisi Allah. Jadi de tu naweddikki engka tu to makkeda, "Ustaz, aja bana ewa sempajang, Pak, matinulu mokka massidekka. Aja bana ewa sempajang, matinulu mokka mappuasa. Aja bana ewa sempajang, matinulu mokka, magasanna massumbang. Aja bana ewa sempajang nasaba de to ga tau cekko-cekko." De nawedding iya ipau iyaro ada ero makkeda mage, iya manenna iyaro ipau ero, nolok maneng ku Puang Allah Ta'ala iyaro. Sempajang hanya sholat yang punya nilai. Tapi makkeda gurutta, iya kuloko paloppoi ero sempajatta, nilai sholat supaya besar. Ku massempajangni, agguru-guru toni massidekka, nolok. Jadi nomoro seddi engka nolokna monri mancaji seppuloi, tattamba nilainna seddi. Ditambah-tambah puasa, nolok, mancaji seratui. Ditambah-tambah sekke, mancaji seppui. Semakin banyak ibadah-ibadah yang nilainya nol itu dipegau, semakin besar nilainya satu ini. Tapi namuni maga, egani pegau nolok, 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 nolok. Ye ku dega nomoro seddi yorona, degaga nilainna, tetap moto nolok. Coba gare. Saya pernah bicara-bicara dengan waktu saya dulu masih kuliah, ada dosen saya itu. Ada dosen saya dulu itu pernah di Jepang, pernah sekolah di Jepang, maccaritai, makkeda iyaro naseng negara Jepang. Seandainya naseng negara selleng koro, wah, sempurnalah keislaman mereka di sana. Magai? Sengi iyaro napagurungnge naseng Nabitta masalah akhlak. Sengi engka maneng ko napunna iyaro masyarakat koro. Disiplin, mapaccing, jujur. Disiplin, iyatu naseng Jepangnge, ku tette aro undanganna, de mana tette aro kadi? Apa ini kan? Tette aro undangangnge, tapi ganda-ganda memang tette 1000 tojong kan. Tessengana pa 10 taung lettu, pamanya. Apalagi bersih. Oh. Memang nasa itu Jepang napoji sibola su, artinya sipoji ladde su. Tapi mapaccing. Ya ku jambang asunna tappa na kenro kan nasaba na betul tinati. Kenro langsung simpan di tempat kantong-kantong, na kasih masuk di tempat sampah. Apa ini asutta? Ya, aga. Natale. Tale teng. To, selleki ro umpamanya to. Kejujuran. Bah, malam pula ada teh. Makanya ero naseng ero masyarakat koro ero perekonomianna naseng menengah ke atas ko. Magai siddi urane bisa melakukan dua atau tiga bisnis dalam waktu bersamaan. Lancar semua, de'ga masalah. Aga ero, ku majjama naseng ku perusahaangnge, engka to usahana mabbalu roti. Tapi de' nonrangi ero balu roti. Dia gura bawa box-box, kotak-kotak, dia kasih di situ harga, dia nasimpan engka to koro di passessunna, nappa nataro ku wiring lalengnge, pinggir trotoar. Jadi ero pallalengnge matu pinggir trotoar e, ku malupu-lupu macinna manre roti, melli roti koro de'ga tonna. De'ga tonna munrai koro, nalengnga alena roti, siaga ellinna, sikue, ye ku lebbi nasessung alena. Pole perusahaangnge, lesu matu, lesu, nalele manenni rotinna iyaro ku ri lalengnge ro. De'gaga cap, de'ga tette. Cappu roti engka maneng ellinna. Yekko idi. Pokokna mabbokota. Cappu roti. Dai. Cappu roti. Jangankan rotinya, namu ero bos-bosna, dittoga pakkeni runtu. Tegi we tu. Naro. Iya. Nah, onro makkabetta metto male. Enggak, mabbokota ya. Selesai. Dan ini sudah kita coba di sekolah-sekolah. Ada namanya kantin kejujuran. 2 minggu bertahan. Setelah itu, de'ga rogi sih perusahaan. Magi maloppo mani nampi Pak Guru jujur. Te kuro beccu mopi Pak Guru malempu. Masih TK kecil-kecil itu di Pak Guru, antri saja kerjanya di Pak Guru, antri. De'na wedding liwat tauwe, pokoknya tete ko noro, antri. Dilatih untuk sabar, dilatih untuk jujur. Yekko engka sampah nakkatenning, didoktrin, aga muengngerang ko engka sampah makkatenning, didoktrin makkeda ingat tempat sampah. Jadi mappammula beccu mopi Pak Guru ya, asal engka sampah naruntu tappa sampah, Pak, sampah. Karena kan didoktrin sejak kecil. Ibarat iyatu ajue, yekko beccu mopi disula-sula, malempu. Malemma-lemma tu malempu, tapi yekko maloppo ni aju nappa dipallempu, metta-metta ki tu makkareso. To, magi nasaba ini kan biasa to, matu biasa lima to, biasa Pak Guru nang tama belle, terutama ibu-ibu. Ibu-ibu itu adalah madrasatul ula, sekolah pertama seorang anak. Nah, biasa lagi belle-belle anak. Contoh saja. Pasa aga si tu pakawe? Pasa Pongka di, Pasa Ulo-ulo di? Hah? Tirowali. Makkeda ana'ta, "Ma, ellika benno." Lesuni matu, "Ma, te benno." Nasaba mate maneng nasaba pabbalu. Mate maneng pabbalu benno. Padahal egana pesan malam. Nasi mate maneng benno. Masalahna engka bali bolana sibawanna koro, padanna anak, mane benno. Natari kati ku bali bola ku pasar. Nalika emmakku dua kantong-kantong, senang mate kare pabbalu na senang mate. Naballe mu emmakku ri anak. Au, kita pabballe ni anakta. Siapa yang ajar? Kita sendiri. Nah, ini. Tapi apa yang terjadi, Bapak Ibu sekalian? Malempu ni, disiplin ni, tapi karena makurang mopa selleng kurang, engka matone lebih besar, depa na mateppa Puang Allah Ta'ala. Namu maga lemputa, namu maga jujurta, bersihta, yekku de to massompa ri olona Puang Allah Ta'ala, de to suju ri olona Puang Allah Ta'ala, de na to massempajang, tette matokki nakalinolo Puang Allah Ta'ala di sisi Allah nanti di akhirat kelak. Yekku lino makessing, ada nilainya di dunia. Tapi itu adalah nilai dunia, nilai manusia. Tapi isesena Puang Allah Ta'ala, iya ko de massempajang, nolo maneng muala. Iyanatu makkeda paressa aleta, tomatoakki, oh ibu, biasa moki jokka mana masiji massempajang? Teja moro masiji koe. Mabela ga? Mau kawin mi? Ya, mesti aga sana pun. Ya. Oh ibu, biasa moki lo masiji massempajang? Mari ke pete. Biasa moki? Oh biasa. Alhamdulillah. Aro. Malupuki. Makko metto tu itu dua rupa tu dari mette, siseng messoki na siseng malupu. Iko siseng messoki, panno itu lempette, makanteki. Iko siseng malupuki, biasa nulle mannyawa. Paposoki to malupu. Nah. Jokka-jokkaki kuwa ko masiji, alengi sara aleta. Kenapa mesti kita berangkat ke masjid? Pak, makkeda tu Puang Allah Ta'ala, "Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Iyaro Puang Allah Ta'ala napancajiwi amatengengnge, napancajiwi atuongengnge. Untuk apa? Kita mau dinilai mana yang paling banyak terbaik amalnya. Jadi lona nilai ki Puang Allah Ta'ala, jadi engka tu Rakib ada Atid. 24 jam dia nilai kita. Makanya, sappaki iyaro amala, sappaki iyaro ibadah, cicemmi dipegau, ceddemi dipegau, nekia mega diruntu. Salah satunya loki masijie. Magai, ye ku loki masijie tomatoakki, nampaki nia makna ala yolo anakmu cinampa loka majjenne. Loka lo masiji mabbere jama. Ba, ya lo matoka jokka sibawa ni. Nah, maka Puang Allah Ta'ala Rakib aro. Niat ni ro, alengi ta ceddinna ro deceng ro, ogi ni kutu. Karena ceddi tawata. Depa to jokka. Aro. Yakka ajeta messu pole bolae. Maka Puang Allah Ta'ala Rakib, nakkani teje kananna he. Tambai siddi kutu, tambai siddi, dua ni tawata. Aro? Nah. Yakka aje kiritta, Atid. Nah, tugasmu iko Atid. Kan ite nakka aje kirinna. Hapus satu dosanya di situ. Jadi yakka aje kanatta, tattamba decetta ciddi, yakka aje kiritta, dihapus satu dosa untuk itu. Eparo to lettu masigi, nampaki mallaleng, nampaki lo jokke. Nah, mega di rute kasiaga kira-kira mallaleng. Koe, tasiaga langkah kita ke sana. Ustaz, iya mammotoro ka, anu untuk mammotoro ka, iya tosi ro pali-palina ro batta, pali-pali bang motoro ta. Itulah yang dinilai oleh Allah. Lettuki masigi e makkeda siaga mata 27 banding 1. Ciddi ladde meto runtu ku bolae. Wekka 20 mi meto massempajang ku bolae, nampa pada-pada ciceng ku masigi. 27 banding 1. Tegani we ku bolane, awe dirasaka tu ku bolane ki massempajang. Madodo. To, apalagi poleki dare'e, poleki pasar, poleki mappaguru ku bola massempajang. Oh. Oh. Iku nabaca Al-Fatihah, pammulanna bapak tengngana paccappureng manessa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iya kan. Waladdallin. Ih, tapalettu mani. Kenapa? Di rumah. Tapi kuloki masiji kasipa, pabbanna makessing, imanna makessing. Nah, jadi tu imangnge tu, pabbangnge tu, de do dianggap ente tu pabbangnge, makkeda iko bawang na kutumbang. De do, imangnge itu, pabbangnge itu parellu itu. Karena itu adalah pengaruhnya itu luar biasa. Iya ku kasi di pabbatta, pakkato-kato tu kampong kasi pabbanna to macola ni. Isi bukunna, maki si buku ni, keru toni, leda-leda ni si buku. Cippe ni si buku. Leda-leda ni, keru ni kasi banginna, leda toni timbang. Jadi ku bangi ni, ga, mabboka si tamana su. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ga, masalah sudah. Au. Magi wisseng poi. Nasaba Engka. Iya. Iya, Bang. Magi wisseng poi, nasaba engka kampongku makkuro. Manengka iyaro aso nasaleppai kasi ro mama bokka bania. Iya ku tolai bata de to na bokka. Iya to ro. Karena isseng to makkeda, oh, alena si bapa mabokka si sui. Jadi itu orang asing itu, dia wedding agak enteng tu. Apalagi imanna, itu juga penarik semua. Nah, itu soalan. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Itu apa kena kita? Siaga. Tapi sih jadi. Anu moki di, gora moki kena coli ustaz. Ada orang diajak sholat, mega ladde alasanna. Joko ko massempajang, ko tu duppai. Joko massumai, ko tu duppa mate semuanya Puang Allah Ta'ala nasaraga bisa boleh buka. Mega kan pada tak boleh ko kori, bisa ladde mana. Yolli ri masigi e, cewulu ciaje, padahal sehat. Sanging ele-ele subuh-subuh lari subuh, parawengi lari-lari, 2 kilo, 3 kilo. Tapi manakka mabbali bola masigi e na de nulle tama masigi e. Ipassa de na ko. Iya mani natama masigi e, assiure-urereng mani. De iya to natama masigi e, sukkuruki mite, Pak, tappa yolone mani nonton. Pammulana paccappureng. Iya. Mega ladde alasanna, magi nasaba de ulle tettong. Tapi kungka cara-cara elektong. 5 jam tettong, alena gora makkeda tambah. Wah. Iku masigi 5 menit, 10 menit. Tappa de nulle tettong, tapi 5 jam tettong de nusu. Joko massempajang sa de nulle kuda. Tapi kungka cara-cara dongeng. Na pura manre wenni luppe. Tette 2 pa tette 3 na lesu. Ena marigaga maddongeng ki to, tapi assempajang ki yo. Kan begitu. Pak, iya maddongeng matoka. Poji mato maddongeng. Tapi assempajang ki yolo. Sempajang mato ki yolo. Pada kali nolo ki tu Puang Allah Ta'ala, kan gitu. Kali nolo ki. Nah, engka tomatoa ustaz maga napale kasiang, nappa ka macinna-cinna massempajang na macona na. Jadi ini dia mulai makkapala e. Nah, igala manolo ya apa ko to massempajang ya, de ustaz kasi ustaz. Buku cara iyaro. Macinna ka massempajang, alhamdulillah engkana niatta Puang. Asal engkani niatta, alhamdulillah. Pak, iyatu sempajangnge sebenarna asal engkana niat magampang mua. Magai, lima ba rokonna, lima. Siapa yang pertama asal maccani takbir, Allahu Akbar. Asal maccani makkajaritta. Engka riwayat makkeda iyaro Nabitta ko nakkajarinna silleppu duccininna. Tapi biasa to engka tau yawana. Oh. Biasa dulu, bro. Biasa to kan? Bego, Bang. Atau makan, Bang. Bego, Bang. Atau imam biasa ruku. Timpri-timpri. Mataca-taca yo. Oh. Oh, ba, metta, ba. Ba imam, manga metta, ba, pakro, takabere kita sama nak naseng. Upalli-palli pa yolo, uparapa pa yolo, Puang Allah Ta'ala, utarik lisu. Betul, masa. Tapi aja yang pengewangi. Sempajang itu. Ndak usah kita. Kenapa? Yang penting sempajang yolo takabere. Iya. Iyaro Nabitta. Nah, engka riwayat. Itu riwayat. Jadi sas magani pale, baca ni Allah. Aga pi yang kedua Al-Fatihah. Yang ketiga syahadat. Yang keempat salawat, yang kelima salam. Allahu Akbar. Sas, de wapalai doa iftitah. Ya, nah. Kalau tidak dihafal doa iftitah, Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira. Aku dihafal enggak? Enggak usah. Enggak ada masalah. Jadi Ustaz, langsung baca ni, baca Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Sampai waladdallin. Amin. Ustaz, magasi. Degaga pappamumpu. Qul huwallahu, wapalai. Inna a'taina, liwe' rekke'na. Qul a'udzu birabbin nas, wallupai-lupaini Ustaz. Wal asri, manengka dega wengngerang Ustaz. Aga pale, degaga. Degaga. Iya ku degaga iya pala, langsung bawani ro. Waladdallin. Amin. Allahu Akbar. Boleh. Makanya timang itu ku imang, timangki seorang imam. Engka tu nasewwa tu mappamuppuki yallupai. Yallupai. Jadi ku yallupai tu imang itu, dua tu laleng wedding yola. Nomor siddi sulle bawani iya tu. Ambil ayat yang lain yang kita hafal. Sulle berarti. Tidak ada masalah. Yang kedua, tapparoko bawani. Udah apalagi yallupai tapparoko ni bawang. Yallupai sambungenna. Tappa paling Allahu Akbar. Tidak ada masalah. Maka tu kasi imang de. Mapalsu lisu matteru pa natto natto le naseddi tanurung tubu. Tanurung tubu. Ya tona ku Al-Kafirun, kuliah de nulle runtu pabbunganna. Makanya kuliah na de nulle runtu ka sapa runtu ko. Kada tu cerita tu. Siddi keluarga kada mana? Elona massempajang matu. Ku mangaribi iya imang, bai tari benena. Ya Allah. Pammase aga si maring lakkeku, Puang. Loni massempajang, alhamdulillah, ya Allah. Dua mani anakna napura massempajang. Misalna mangaribi, walhasil. Tapi caja metto to madonggo, macca mo, macca metto massempajang. Biasa nakkalinga paccara makkeda gitu, ku mangaribi, rakaat pertama itu lebih afdal surah Al-Kafirun. Rakaat kedua, Qul Huwallahu, Al-Ikhlas. Baca mo. Sanna imanni kan anakna monri dua sipabenena to. Allahu Akbar. Nappi takabbere tari benena monri sawi bapakna kasi balik sorang. Makessing tu bapak gitar. Makanya tu aja laleng muangga itu, tu bapak gitar itu pun kayak loro masih jadi mak gitar, nappa ke massempajang tadi suruh mede. Kata tu tau, nanak setan itu mak gitar, oke massempajang. Aja, balik cewek. Pabangi, macca tu bapak makessing suara. Iya, tasuro mende. Palece pi nawedding tama siji nama nalero tu bapak. Makessing suara, wih, kessing betul pale suara apa, Pak, ada ita, aku kala-kala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Anak mau dari rumah aja. Anak SD kelas tellu siba kelas seddi. Kada dengka, kasi pasorana mau. Maka ada kakana, jadi mabbicara deh. Sedih, mata tanah. Anak-anak. Waladdallin. Amin. Nala kalau nala apa, pengetahuanna. Ayat pertama atau apa namanya, rakaat pertama, kuliah. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun. Wala antum 'abiduna ma a'bud. Wala ana 'abidun ma 'abadtum. Wala antum 'abiduna ma a'bud. Mestinya lakum, nah, nalufai. Napali memang. Wala ana 'abidun ma 'abadtum. Tadi bene namu dewe, bapakna sadar tongan matu. Melo palettui kuliah lo, mo memang si raga-raga kuliah. Narapi si, wala ana 'abidun ma 'abadtum, wala antum 'abiduna ma a'bud. Napali si, wala ana 'abidu, pada tadi bene namu dewe, bapakna sadar tongan matu, Puang. Pappasiaga kenna ko bapakna. Iya mani nasadar bene namo, wekka pitu mani mappali. Wekka pitu mani mappali, jalo de lettu, makanya, busa kamu bapakna. Jadi itu pada timala mappali-pali, koro apa pitu-pitu. Gangkanna narapi dero, wala ana 'abidun ma 'abadtum, wala antum 'abiduna ma a'bud. Gora benena mutu padega to lain sakali-kali. Lakum. Lakum. Dia mana kali? Lakum. Ah, nak kali kan ya, Sir? Tamu ni. Lakum dinukum waladdallin. Mette si anak namo ni makkeda amin. Pada busa ni. Pak makkeda ni sempajang aga ni wifi koi. Dia pada ketoroko, kada ni makkami anak namo ni. Gangkana makkeda narani akkarunna, padissengna makkeda, "Musti usullei." Nah, iyaro memang sulle bawang itu. Nareki tapparoko, tapi alena lo sullei. Pak, kabato apalana, Pak, biasa mato nakkalinga guru TPA, sedde bolana, tinakkalinga mangaji na naik corona sai. Iya bana ro apa buku ro nak pangaji ko, Pak, wakkalinga, wah, apalani. Nalani. Bismillahirrahmanirrahim. Ainakum, inakum, unakum, banakum, binakum, bunakum. Makkeda anakna monri, Bapak, Iqra dua ya tu. Iqra dua ibaca apa buku? Ayana yaso makkeda idi urane parellu tokki tu makkapala-kapala. Namu ceddi mana dua mah. Yo, dua ponco-ponco. Kenapa? Engka sewettu. Nah, iya. Jabatan saya dimuliakan oleh Allah. Jadi, kuda langsung kami rokok. Waladdallin. Amin. Allahu Akbar. Ustaz, dewa apalai baca-baca naroko. Mau apalai? Dewa apalai? Aja nah. Jadi kude ya degi baca tu dia marigaga tu. Yang penting makkeda agamata, iku rokoki yang kita pandang, iyaro tempat meloi tempati sujud. Pakkato tu tau biasa rokok sengindo ajena te tinatangnga. Buai mupu indo ajena ini. Ibu indo ajena cucu. Monro to kasi papa kalungki. Tikuki wae monro iku pa rokok. Terus saya, ini bu endo endo kan bunda mama. Kok tuh, Pak, iwa situ bayo bu. Lihat yang mau disujud. Ya, nanti lagi. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Ustaz, maga si nasadewa apalai baca-baca nasujud e. Jadi Ustaz, jakna, nah, ini berigaga tuh. Jadi ku sujud ki lagi baca, makko bawang ni. Tapi yang penting jangan tidur. Waktu itu biasa ibu-ibu ku ramalang itu ku matarawih tadi nggak lempang. Ini matinro. Moto mana tau ini kemana mau lempang mana kurang ini. Ya toro sih mau ada macet gitu sih mas. Itu gak gue. Dari jadi. Pukku cara tennaleppa mappakoro 10 terakhir Ramadan. Nageso mabbeppa. Tapi tette serele, kadi kolono poke. Lettu rawe mabbeppa. Kosengi aja na mabbeppa, lino baku tik pasahi. Muteru palese, Pak. Degara nurennutta jadi urane tu mabbeppa makkunrai, mana? Tette mato beppa mangu yanre ini. Mana? Tekku manyere beppa, tappa nasoronge ro, ke kuro, sipanne kuro kamane beppa gimpe kuro. Kadi polo-polo e, kadi gimpe. Salah-salah, kadi mangue. Kamane kuro, salah-salah mana kuro beppa kuro, yaro tadi akena. Oh, Ibu, de to apa kuro? Ya lah, ada ya. Kali ya, Ibu, malu ya, ada toki makasese. Ai, najai. Najai. Pokokna. Selamat rumah aku dari pokokna. Aja bawana. Anda ni bagati akan apa? Poji meto ya mangu-mangu apa? Mawangi-wangi. Ayo, Pak. Coba tasir belakang oleh. Allahu Akbar. Tudakki, Ustaz. Dewa pala baca-baca tudangnge. Maka di pale aja na, aro. Ustaz, maka di pale ku matahiyaka, dewa pala to bacana tahiyai. Jangan. Tahiyatu wabarakatuh, dewa pala, tak usah. Tapi macca mokki ga massahada, bah. Macca mokki massalawat, bah. Ayena ro idi modalatta. Langsung bawa makkeda, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad." Ye ku makkacoeki, tajaki mange. Ku mabbere selleng ni mange, abbere selleng toni. Ye mi bicara mi, purani massalawat, langsung bawani, "Assalamualaikum warahmatullah, Ustaz." Makasih. De, walau balik kiri. Manengka? Engka bombe. Wedding ka? Bah. Pamarejita tu kusi bombe tauwe, nasi teppe massempajang. To? Watappa maggili kita siruntu. Wah. Assalamualaikum warahmatullah. Bah. Batal lupa berarti ke sini. Batal lanjut. Ya. Boleh kah? Boleh. Boleh tidak balik kiri? Tidak ada masalah. Nah, iyanaro idi yolo iparakeng iyaro lima. Aga iyaro takbir, Al-Fatihah, sahada, salawat, bere selleng. Iyanaro yolo lima iparakeng. Tapi Ustaz, ya itu salah ya. Cuma bicara kaidah fikih, cuma bicara fikih ki, kurang-kurang itu diruntu. Toh? Nasaba mega-ega sunna-sunna iyaro isalai. Na iyaro sunna Nabitta ro mega ladde appalanna. Tapi de nacallangaki Puang Allah Taala nasaba genne'ni rukunna. Pegoni yolo itu, cedde tacedde, kepala-kepala to tacedde, bisa tacedde, tambah-tambah tacedde, tacedde. Yang penting pegoni diolo. Nitani tu Puang Allah Taala makkeda, engka mau usahana takko. Nah, itulah yang dinilai oleh Allah, usahata. Usahata. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir, Bapak Ibu sekalian. Bapak buka dia sudah. Alena almarhum, saya kembali kepada almarhum. Kadero lesu ku Puang Allah Taala, menre'ni nomoro'na, menre'ni kartunna. Kita juga yang ada hadir pada kesempatan ini, de'to nirissa maka rupanna ini. Bisa jadi besok atau lusa. Itu semua sudah ditentukan oleh Allah. Tapi kita yang ditinggal hari ini, tomatokki, aja lalo pasenna iyaro agamata, aja lalo musoro lepa-lepa tomateta. Aga sesoro lepa-lepa, mate tomateta dena urusan. Dena urusan. Ya. Dena nakiri-kiringi Fatihah. Magi naseng de'to gare nalettu. Dena nello doangi tomatoanna, dena baca karang bacangi akorang tomatoanna, keluargana, sedina lettu. Yattalkingi teko to matele ko nuna na cawe-cawe na samana ka to matele baca apa nangkalinga ka. Eh fulan, mataki kita. Eh fulan, ko nataneko matu yanu, Mungkar Nakir, makaniga fuamu akkada ko Puang Allah Ta'ala. Allahu Rabbi, Puang Allah Ta'ala, Puang. Pak Guru, macawe-cawe materi. To jago. Pada karena seto mate di Pak Guru. Na mate. Ini makkada mate. Ya. Bukankah roh itu tidak mati? Itu roh ini mati. Makanya itu setiap kita berdoa, agi pau ila ruh. Untuk ruh. Kenapa ruh itu tidak mati? Iya matatta ala jendela bawang, tapi iyaro makkitae itu adalah ruh. Jadi cilitta jendela mi, ala mi, iyaro marengkalinga ruh. Temutta jendela mi, ala mi, tapi iyaro makkesaddae itulah ruh. Nah, iyanaro messu. Jadi mata, telinga, hidung, mulut, mulut yang sama, mata yang sama. Dega bedana, tapi dena berfungsi magai. Messuni iyaro makkesaddae, messuni iyaro makkitae, messuni iyaro marengkalinga. Tapi pada suatu ketika nanti akan dipertemukan kembali untuk mempertanggungjawabkan bersama magai nasaba sibawa toha biasa pego yakin. Malesu matu. Maka dipakkuri, "Hei, udah taneko matu malaika'e. Engka pakkoe, niga pau maka kumara." Dia tengah, nangkalinga kan, nangkalinga. Nita ga, nita. Termasuk ini matu, na, nita kita almarhum. Maka nawi kamian, kamian, kamian. Pak, itu roh, itu roh itu seperti guru, ada riwayat membaca nampa pada itu. Manu-manu itu luttu-luttu, makece-makece gitu. Bergosip mato, padi di tokuruhi. Ti maggosip, keren. Maka tu sedih, kena alhamdulillah. Engka anakku ti melo doang ka esso. Idi kesa, iya kan aku pakkapala. Tidak kiri, tidak baca ka Quran. Nasemmangi pale iyaro na masalah ladang atau sogita iyaro. Nasedar matu ji masalah. Eppa anakna. Dega mengkara. Eppa anakna. Pak wettunna dega napassikola anakna, dega patuttu agama. Kamana ni rasa kali passabu-sabu. Engka ni pangisoe. Kadi magai, magai, dega mengkara to matoanna, mati to matoanna biasa dega mau di mana? Jadi itu roh itu seperti itu. Termasuk rohnya almarhum masih ada di sekitar kita di taman. Selama 40 hari dia aja baru sulisu. Baru sulisu. Kenapa? Dia belum terbiasa tinggal di tempat yang baru. Di lesu-lesu. Nah, makanya ero elo doang. Apalagi ye ku engka wettutta jokkaki kunjungi, karena kasi dia anakna cili, silice. Ku engka wettutta matu pati anakna kasi. Cili-cili. Magai marennu tu. Ternyata itu orang mati itu kalau dikunjungi oleh orang yang dia sayangi, yang kenal betul waktu di dunia, dia marennu. Pak nitaki, nangkalingaki. Makanya itu Nabi, kebiasaan Rasulullah itu setiap malam Jumat, asal pura iyaro massempajang tengnga benni, kira-kira tette 2, jokkani ku Baqi, massara kuburu, lalena. Jadi kuloki makkacui ku Nabitta massara kuburu, jokkani kuani Jumat, tette 2, tengnga benni, laleta. Loki ga jokka. Itu Rasulullah itu, kebiasaan Rasulullah itu. Iya. Jadi jokkaki. Bawa anaknya, bawa keluarganya, bawa sahabatnya, jokkaki kunjung. Kenapa dia? Marennu. Ya. Makanya tu kujokkaki koro kuburu. Sebelum masuk, Pak Guru kita minta, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Toh? Magi nasuroki Nabitta, nangkalingani to mate, nasuroki Nabitta. Kude nangkalinga to mate, buat apa na nasuroki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nangkalinga, nabaliki hatu, cuma de diangkalinga pappebalinna. Pak, seandainya diangkalinga na de.